Balina balığı. Balina balığı suvuq suvlar içinde yaşağan daa bir ayvandır. Ebet, ayvan, balıq degil. O, aqcigernen nefes ala, amma burun delikleri başınıñ üstünde yerleşe. Balina balığı sıcaqqanlı ve balaçıqlarını sütnen aşata. Balina balığınıñ eki çeşiti bar, tişli ve mıyıqlı. Birincisi balıq ve kalmar, ekincisi ise plankton, yani ufaq qısqaçlarnı aşay. Kitniñ arqasında bazıda şadırvan körmek mümkün. İşte o, nefes alğan vaqıtta çıqqan suv. Ağızında 800 mıyıq tili bar. Aynı şu mıyıqlar tişler vazifesini de becere. Mavı kit balina balıqlarınıñ arasında eñ balabandır. Onıñ uzunlığı tap 33 metrge, çekisi ise 190 tonnağa yaqın. Künde mavı kit dört ton plankton aşay bile. Amma adam okean içine o qadar çöplük atıp taşlay ki, zavallı balina balıqları onı da aşaylar. Ayvanlar şunı azım etemeyip, biñlernen öle. Tabiat içün bu büyük telükedir.